Maman et papa ont vu le jour dans le même village de l'arrière-pays de Fès. Belle-Île est une bourgade blanche visible à l'œil nu à des kilomètres à la ronde. Il suffit de bien vouloir scruter l'horizon en direction de l'Atlas et avec un peu de patience, le voyageur finira par apercevoir les pierres peintes à la chaux qui signalent la présence des hommes. Nous sommes ici, semble dire cette tache lointaine qui se dessine sur le versant le plus pittoresque et le moins sauvage des montagnes qui bordent la plaine du Saïs. Si le lecteur me promeut et souhaite faire personnellement l'expérience de la découverte de Belle-Île, je lui conseille d'emprunter l'autoroute qui contourne Fès, qu'il lance son regard vers l'est dès qu'il s'approche de la sortie Sefro-Boulmen. Belle-Île sera là, invariablement blanche et brillante, en dépit de la poussière irritante des mois d'été et de la brume de décembre. Pour ne pas rater son rendez-vous avec le village de mes parents, le lecteur intrigué se rappellera que Sefrou et Belle-Île ont la même colline rocailleuse en partage. L'une est en bas, commerçante et ouverte aux visiteurs de passage, l'autre est en haut et maintient ses distances avec l'étranger. 3 kilomètres les séparent officiellement, mais il faudrait plutôt penser en termes d'altitude. Ici, 300 mètres de préjugés et de jalousie sédimentent depuis des siècles. Sefrou vous accueille comme un épicier dans son échoppe, aimable et intéressé. Belle-Île vous toise, car elle se méfie de tout ce qui vient d'en bas. Pour être accepté à Belle-Île, il faut y être né, sortir du ventre de sa mère pour tout de suite dévaler les escaliers du Khandaq, la voie principale trouée par les torrents et qui par endroits ressemble à un amphithéâtre. Ici, on découvre le monde avec modération le jour et on revient chez soi le soir venu pour se réchauffer au coin du feu. Et les murailles défensives encore debout maintiennent le souvenir de razzias passées où l'envahisseur remontait invariablement la pente abrupte qui fait la différence entre le connu et l'inconnu, la sécurité